Sholısh shou-biznes orayı juwapkershiligi sheklengen jámiyetinen eksklyuziv jańalıq. Bes juldızlı koncert, 5 kún. 1, 2, 3, 4, 5-dekabr kúnleri saat 18:00de Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik akademiyalıq muzıkalı teatrında Shıraz Nuratdinov. Ashılsın júrekler, ashılsın gúller. Alisher Allambergenov. Basqasha, basqasha. Maqset Ótemuratov. Kel, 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 kel. Timur Dosjanov. Janım-aw, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım, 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 jananım. Árepbay Allaniyazov. Yaman, yaman, sulıw, sulıw oynaǵanıń. Maǵlıwmat ushın telefonlar: 97 kodı menen 353 30 83, 99 kodı menen 959 30 83. Koncert janlı hawaz hám de fonogramma arqalı atqarıladı. Bul koncert basqasha boladı.